Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Газ ӕмӕ электроэнергийы хӕрдзтӕ рӕстӕгыл бафидын цы фарстытыл ма уынаффӕ цыд хицауады радон рабадты. Интервью уӕрӕсейаг телеканал «Россия-24»-йӕн президент Бибылты Анатолий официалон балцӕн арӕзт ӕрцыд развӕлгъау хатдзӕгтӕ. Фермерты архайды ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ цы куыстытӕм ӕрӕвнӕлдӕуыд хъӕууон хӕдзарады къабазы. Ӕрдзон газ ӕмӕ электроэнергийы хӕрдзтӕ фиддонтӕ рӕстӕгыл фыст кӕй нӕ цӕуынц, уый фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй хицауады радон рабадты. Уынаффӕ ма цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстыты фӕдыл дӕр, сӕ сӕйрагдӕрты тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ ӕрмӕг. Ӕмбырды сӕйрагдӕр ӕмӕ актуалондӕр фарст уыд нӕ республикӕйы хицӕн ӕмбӕстӕгтӕ, куыстуӕттӕ ӕмӕ коммерцион организацитӕ сӕ коммуналон фиддонтӕ рӕстӕгыл кӕнӕ та бынтондӕр кӕй нӕ фидынц, уый. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, фароны азмӕ абаргӕ ацы аз рухс ӕмӕ газы хардзы фӕдыл фиддонтӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаг бӕрӕг фӕкъаддӕр. Афтӕмӕй та Уӕрӕсейы Федерацийы раз нӕ хӕс у 139 милуан сомы. Хицауады сӕрдар банысан кодта, цӕмӕй ӕмбӕлон службӕтӕ бакусой ацы хъуыддаг кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕныныл. Вы знаете, что перед интервалом в огромном долгу и к концу года мы должны были довести уровень собираемости хотя бы до 90%, чего не наблюдается вот за, по итогам 9 месяцев. У вас перед вами бумаги, значит, мониторинг задолженности, который провел Министерство экономики. И мое обращение также к населению, к коммерческим структурам, к бюджетным организациям, чтобы они в ближайшее время проработали вопрос закрытия вот этих задолженностей. Иначе нам придется принимать непопулярные меры типа отключения за используемую электроэнергию, которая практикуется в Российской Федерации. У нас долги некоторые части населения доходят уже до 10 и даже больше тысяч. Паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы генералон директор Гӕбӕраты Алан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй иумиагӕй сисгӕ фыццӕгӕм ноябрмӕ куыстуӕттӕ ӕмӕ хицӕн адӕймӕгтӕ сӕ коммуналон лӕггӕдты хӕрдзтӕн бафыстой ӕрмӕстдӕр сӕ 61%. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ коммуналон фиддонтӕ мӕгуыраудӕр фидынц районты цӕрджытӕ. Къуайса 15,5, Знауырский район 28,5, Ленингор 64%. Районты администрациты сӕргълӕуджытӕ сӕ раныхӕсты банысан кодтой, зӕгъгӕ, сӕ районты хъӕуты ис ахӕм бинонтӕ, кӕцытӕ ӕрмӕстдӕр сӕрдыгон мӕйты ӕрбацӕуынц ардӕм цӕрынмӕ ӕмӕ зымӕгмӕ ӕввахс фӕстӕмӕ аздӕхынц горӕтмӕ. Ахӕм бинонтӕ рӕстӕгыл нӕ бафидынц сӕ рухсы хца ӕмӕ сын ӕй уымӕ гӕсгӕ нырӕй фӕстӕмӕ хицӕн кӕндзысты. Хӕрзарӕзтады комбинаты сӕйраг экономист Джыккайты Вахтанг ацы хъуыддаджы фӕдыл загъта йӕ хъуыды. Уый ӕнӕмӕнгхъӕуӕгыл нымайы сӕрмагонд механизм саразын, ӕмӕ уӕд адӕм сӕ хӕрдзтӕ фиддзысты рӕстӕгыл. Такие меры, вот там листовки раздавать, там как участковый инспектор, там еще что-то. Но понимаете, эти меры, это меры, направленные на формирование определенного менталитета, то есть это то, что называется формирование культуры платежей. Но это игра в долгую. Наивно абсолютно думать, что вот человек один раз придет как участковый инспектор и что-то или листовку даст, и тут же побежит человек оплачивать. Это игра в долгую, это занимает время. Если мы хотим каких-то достаточно быстрых, то есть в обозримом будущем результате, это не так сложно, как финансист просто это говорю. Надо в первую очередь продумать механизм при оплате в банке за свет, чтобы обязательно определенная часть воды, мусора, и это оплачивалось. Это не такой сложный механизм, и это достаточно легко реализовать. Понимаете? Естественно, этот механизм не должен быть какой-то очень жесткий, но должна сформироваться обязательная оплата. А остальные работа с населением, это должно быть только дополнение к этому обязательному вещи. А ориентироваться только на работу с населением, Игорь Георгиевич, по-моему, это будет просто неэффективно. Ӕмбырды ма ныхас цыд ӕндӕр ахсджиаг фарстытыл дӕр. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстонӕн ӕввахс рӕстӕджы йӕ бон суыдзӕн бӕрӕг фӕстиуджытӕ равдисын, банысан кодта президент Бибылты Анатолий телеканал «Вести-24»-йӕн йӕ интервьюйы рӕстӕджы. Эфиры ма ныхас цыд социалон-экономикон райрӕзт, демографи, паддзахадон арӕны хӕрзарӕзтад, республикӕйы ӕддагон политикӕ ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстыты фӕдыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Каналы журналист Антон Степаненкоимӕ рарӕхгонд интервью цыд 10 минутӕй фылдӕр. Ацы рӕстӕджы Бибылты Анатолий журналисттӕн цыбыртӕй ӕрдзырдта, Владимир Путинимӕ фембӕлды рӕстӕджы дзырд цы фарстытыл цыд, уыдон тыххӕй. Фембӕлд цыд иу сахат, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы фыццаджыдӕр дзырд цыд социалон-экономикон фарстыты ӕмӕ инвестицион программӕ реализаци кӕныны фӕдыл. Владимир Владимировича интересовало вопрос здравоохранения в Республике Южная Осетия. Был акцент сделан на детской больнице, которая сделана. Был акцент сделан и живо интересовался инфраструктурой, которая сегодня наращивается в Республике Южная Осетия по линии здравоохранения. То есть, в первую очередь, конечно же, Владимир Владимирович действительно заботился о здоровье нации, о здоровье народа, населения Республики Южная Осетия. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕрмагонд хъусдард здӕхт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны экономикӕ сырӕзын кӕныны фарстытӕм. Нӕ республикӕйы хъӕууон хӕдзарад сӕйраг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ нӕ экономикон райрӕзт баст у ацы фӕдыздӕхӕнимӕ. Нӕ президенты хъуыдымӕ гӕсгӕ Хуссар Ирыстонӕн ӕввахс рӕстӕджы йӕ бон суыдзӕн хорз ӕнтыстытӕ равдисын. Уый тыххӕй та арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр. На сегодняшний день по инвестпрограмме в Республике Южная Осетия довольно-таки активно внедряют и развитие фруктовых садов. Активно развивается и переработка мяса, которая уже работает тоже. Активно планируется привлечь инвестиции в развитие виноградарства. Активно привлекаются инвестиции в развитие других овощных культур. То есть в плане развития агропромышленного комплекса есть серьезные намерения, серьезные шаги уже сделаны, серьезные финансовые средства уже влиты в развитие этого сектора. Я думаю, что коэффициент полезного действия мы уже увидим в ближайшее время. Это следующий год, 2018 год, 2019 год, уже как бы конкретные продукты, конкретное производство уже будет. Демографийы фарстытӕ, паддзахадон арӕны хӕрзифтонгад, республикӕйы ӕддагон политикӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр темӕтыл дзырд цыд эфиры рӕстӕджы. Бибылты Анатолий радон хатт банысан кодта Хуссар Ирыстон ӕмӕ йӕ сӕйраг стратегион партнер Уӕрӕсейы ӕмахастыты бӕрзонд ӕмвӕзад. Ныры онг куыд уыд, афтӕ нырӕй фӕстӕмӕ дӕр Уӕрӕсе уыдзӕн Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинады гарант. Тедеты Роза, информацион рауагъд «Абон». Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Ӕхсызгон хабар нӕм ӕрыхъуыст Монголийы столицӕ Улан-Баторӕй. Ам цырт ӕвӕрд ӕрцыд Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар, Манголты Адӕмон Республикӕйы хъайтар, армийы инӕлар Плиты Иссӕйӕн. Цырты автор у Хайты Ибрагим ӕмӕ у ирон адӕмы лӕвар мангойлаг адӕмӕн. Цырт байгом кӕныны церемонийы хайад райстой Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы делегацитӕ. Хуссар Ирыстонӕй ам уыдысты хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг инӕлар-лейтенант Гасситы Ибрагим, министры ӕххуысгӕнӕг Гасситы Ӕхсар, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къордыл командӕгӕнӕг булкъон Плиты Игорь, Уӕрӕсейы Федерацийы делегацийы сконды та сты Федерацийы ӕмбырды советы уӕнгтӕ Мамсыраты Таймураз, Хӕдӕрцаты Махарбег, Баир Жамсуев, Михаил Козлов ӕмӕ проекты автор Хайты Ибрагим. Делегациты уӕнгтӕ ма фембӕлдысты Монголийы президентимӕ дӕр. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фидӕны хъӕздыг тыллӕг райсынӕн бындур ӕрӕвӕрын хъӕуы рагацау. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст сты фермертӕ. Уыдон ӕй хорз ӕмбарынц: боныгъӕд фадат куы дӕтта, уӕд ӕппӕт куыстыты дӕр хъӕуы афоныл бакӕнын. Ацы бонты уыдон ӕрӕвналдзысты хуымгӕнӕн тауыны куыстытӕм. Сӕ архайд сын бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Ацы аз рагфӕззӕджы хус бонтӕ кӕй ахаста, уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы хӕдзарадты бакъуылымпы сты сӕ фӕззыгон тауыны куыстытӕ. Иумиагӕй сисгӕйӕ бахуым ӕрцыд ӕрмӕстдӕр 540 гектары. Ацы бонты хуым кӕнынц Къостайыхъӕумӕ ӕввахс бынӕттӕ ӕмӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц уалдзыгӕн байтауынмӕ. Куыстытӕ ӕххӕст кӕны баиугӕнд «Ирагропромсервис»-ы дыккаг бригадӕ. Фермер Битарты Габлеты ныхӕстӕм гӕсгӕ бригадӕйы уӕнгтӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц цӕсгомджынӕй. Сӕ цӕрӕн бирӕ «Агросервис» къухдариуӕгадӕн уыдон дзӕбӕх кӕсынц ацы хъуыддагмӕ. Дыккаг бригадӕйы трактортӕ цыппар дӕр сты, ам цыппар дӕр кусынц. Мӕ сӕ куыд уынут, афтӕ кӕрӕдзи фӕдыл лӕууынц мӕ архайынц. 15 гектары цӕттӕ кӕнын уалдзыгон тыдтытӕм, цӕмӕй дзы байтауын уалдзӕджы хор, мӕсысчы, фосы тыххӕй холлагӕн холлагы база саразынӕн. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы карзӕй слӕууы хӕдзарадты минералон хъацӕнтӕй сифтонг кӕныны фарст. Хицӕн адӕймӕгтӕн ӕнӕпаддзахадон структурӕты ӕххуысӕй зын аскъуыддзаг кӕнӕн у ацы фарст, уымӕн ӕмӕ сын таможнӕйы фӕзыны зындзинӕдтӕ. Мӕрмӕ та хъацӕнтӕ куыннӕ бахӕссай, уӕд тыллӕг ӕрконд уыдзӕнис мӕгуырау. Хъацӕнтыл тынг тыхсынц алы фермер дӕр, мӕст ӕз нӕ, фӕлӕ алчидӕр. Ад зӕххы афтӕ сӕ куы кусӕм нӕ хъацӕнтӕй, уӕд зӕхх мӕгуыр кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ йӕ тыллӕгыл дӕр зыны, тыллӕг растдӕр азӕй-аз ныллӕгдӕр ацӕудзӕн. Мӕ фӕстагмӕ гӕнӕнимӕ дын дӕтгӕ дӕр мацуал кӕна. Механизатортӕ сӕ бӕрны техникӕ бацӕттӕ кодтой афоныл, фӕлӕ фылдӕр хатт ӕртаджы гъӕд кӕй нӕ фӕбӕззы, уый аххосӕгтӕй техникӕ хӕлы арӕх. Битарты Гамлеты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕртаг ӕлхӕнын бахъӕуы сӕхи дӕр. Арендатор банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз уаид, ӕртаг, баиугӕнд Ирагропромсервис йӕхӕдӕг куы лхӕнид, уый. Цӕмӕй бахуым кӕнай, мӕ бакусай, уый тыххӕй ӕртаг ды хъуамӕ агурай, мӕ дӕхӕдӕг хъуамӕ ӕлхӕнай. Мӕ сын куы уаид сервисӕн фадӕттӕ финансон ӕгъдауӕй, ома сӕхӕдӕг балхӕной, мӕ сӕхӕдӕг сӕхи трактортӕ байдзаг кӕной ӕртагӕй, бирӕ пайдадӕр уыдзӕн. Йӕ бафидӕныл мах нӕ дзурӕм. Ерын мах мургай-мургай кӕмдӕр цыдӕр тымбыл кӕнын байдайӕм ӕртаг. Фӕлӕ дзы чи бӕззы, чи нӕ бӕззы. Тракторӕн ныккодтай, тракторӕн йӕ топливный насос ӕрбайхӕлди. Битарты Гамлет ма банысан кодта, зӕгъгӕ, кусын кӕй фӕнды, уыцы фермертӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ арӕзт куы рцӕуид, уӕд уый бандавид хъӕууонхӕдзарадон продукци ӕркӕныныл ӕмӕ азӕй-азмӕ исиккой хъӕзныгдӕр тыллӕг. Гобозтагонд Харебаты Арнольд, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстӕгты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕныны фарст ныры онг дӕр у актуалон, уӕлдайдӕр та хӕсты рӕстӕджы цы хӕдзӕрттӕ ныппырх, уыдонӕй нырма бирӕтӕ арӕзт не рцыдысты. Уыцы цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ тыхсынц, зымӕджы къӕсӕрыл балӕууыдысты, фӕлӕ сӕ проблемӕмӕ ӕмбӕлон хъусдард здӕхт нӕ цӕуы. Сӕ хъастимӕ ӕрбацыдысты нӕ телеуынынадмӕ дӕр. 2010-ӕм азы хӕст стыр фӕд ныууагъта нӕ адӕмы царды ӕппӕт къабӕзтыл дӕр. Ныры онг дӕр аскъуыддзаг кӕнинаг цы проблемӕтӕ сты, уыдоны хсӕн ис пырх хӕдзӕртты сцалцӕг кӕныны фарст дӕр. Гаглойты Хазбийы раздӕры Тельманы уынджы цӕрджытӕ хъазт ӕрбалӕвӕрдтой паддзахадон телеуынынадмӕ. Уыдон нӕм ӕрбахатыдысты, цӕмӕй ӕрдзурӕм сӕ проблемӕйы фӕдыл. Уымӕн ӕмӕ ныры онг цы инстанцитӕм хатыдысты, уырдыгӕй сын ӕмбӕлон дзуапп нӕ радтой. Мӕнӕн та ӕртӕмӕ хӕдзары къулыл ис хӕлд хӕдзармӕ йӕ къул кӕлы. Мӕ мын просто кӕдӕм нӕ фӕцыдысты, мӕ МЧС-мӕ цыдтӕн, мӕ лог сарӕзтой, фӕлӕ. Восьмой годы хӕсты пъадвалы уыдтӕн. Снаряд сӕмбӕлди мӕ хӕдзары, мӕ крыша мыл фӕхаста. Короче, ныппырх и хӕдзар, фӕлӕ афтӕ, куыд мӕ бон у абоны онг, афтӕ йед кӕнӕм. Хӕдзӕрттӕ никӕмӕй домӕм, ницы домӕм, зонӕм ӕй, алкӕмӕн хицауад ныхасы, хотя бы шифертӕ уӕддӕр раттӕд. Мӕ нӕхӕдӕг сарӕзтам. Ӕви 60 бирӕ бахъауджын, 60 семьястам мӕнӕ шифертӕ радтой. Хаусы просьбонӕ ми мӕнӕ нӕ мусор кӕмдӕр нӕ ницы хъӕуы, ницы нӕ хъӕуы. Горӕты ацы район бирӕ сӕрмагонд цӕрӕн хӕдзӕрттӕ бахъыгдард сты хӕстон архайдтыты рӕстӕджы. Уынгыл ацӕугӕ фенӕн ис бирӕ ахӕм пырх хӕдзӕрттӕ. Афтӕмӕй та уый горӕты центрмӕ у хӕрзӕввахс. Хӕдзӕртты фылдӕрӕн згъӕлынц сӕ систӕ, бӕрӕгӕй сыл зынынц нӕмгуыты фӕдтӕ. Фӕлӕ ныр цалдӕр азы ацы проблемӕ скъуыддзаг нӕ цӕуы. Хӕдзӕртты цӕрджытӕй бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ мӕлгӕ дӕр акодтой, цӕрын сын нӕ бантыст сӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны бонмӕ. Абон ма сӕ хӕдзӕрттӕ арӕзт кӕмӕн не рцыдысты, уыцы цалдӕр бинонтӕн сӕ цӕрӕнуӕттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕви нӕ, ныртӕккӕ фарст ис уый мидӕг. Нырма уал хъуыддаг йӕ бынатӕй не змӕлы. Хӕдзӕртты хицӕуттӕн ӕндӕр фӕрӕз кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ сӕ бирӕтӕ ацӕуынц ӕндӕр ранмӕ ӕххуырст фатерты цӕрынмӕ. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы хӕдзӕртты ӕмбӕрзтытӕ ныххуынчъытӕ сты нӕмгуытӕй ӕмӕ ныры онг дӕр сты ахӕм уавӕры. Цӕрджытӕй кӕмӕн куыд йӕ бон уыд, афтӕ сӕ фӕцалцӕг, фемпъызтытӕ кодтой сагъуыстытӕ, фӕлӕ проблемӕ уымӕй ивӕзтгонд не рцыд. Уымӕ гӕсгӕ тыхст адӕм ӕххуысагур цӕуынц хицауадмӕ ӕмӕ сын рӕстӕгыл куы не рцӕуа ӕххуыс, уӕд тухи ӕмӕ хъизӕмар кӕндзысты зымӕджы уазал бонты. Гӕззаты Еленӕ, Хъоцты Александр, информацион рауагъд «Абон». Цы нысанӕн арӕзт ӕрцыд, уыцы хӕстӕ ӕххӕст нӕ цӕуынц, ахӕм хъуыды сӕвзӕрд не хсӕнадмӕ. Кӕд киноконцертон зал Чермен цалдӕр азы размӕ лӕвӕрд ӕрцыдис эксплуатацимӕ, уӕддӕр дзы абоны онг нӕй ӕвӕрццаг ивындзинӕдтӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй дзы ӕвдыст нӕ цӕуынц кинофильмтӕ дӕр. Цы у йӕ аххосаг? Фарс рафӕлгъауынмӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен бирӕ рӕстӕг цалцӕггӕнӕн арӕзтадон куыстыты фӕстӕ цытджын ӕгъдауӕй байгом 2014 азы. Ацы цаумӕ республикӕйы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 7 азы. Фыццаг рӕстӕджы кинозал йӕ куыст райдыдта хорз. Иу рӕстӕджы ам ӕвдыстой кинопрокаты ног фильмтӕ дӕр ӕмӕ ӕрмӕст уӕрӕсейаг нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕйнаг киностудиты уагъд кинофильмтӕ дӕр. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг ахаста ӕрмӕстдӕр иу афӕдзы, уӕдӕй рацыдис 3 азы, фӕлӕ кинотеатры куысты хорзырдӕм ницы ивындзинӕдтӕ ӕрцыд. Компания, с которой мы работали, «Киноэксперт», ее закрыли. И по этой причине перестали, в общем, работать. А сейчас непосредственно, чтобы получить один фильм, с дистрибьютором, когда договариваешься, они просят от 150 до 200 тысяч рублей за один фильм. И просят полную предоплату. Это нам накладно, во-первых. Я думаю, что это не окупится, не потянет. Потому что город маленький. Идем переговоры насчет второго экрана. Это можно считать после премьеры. Проходит неделя, там 10 дней, чтобы мы получали фильм уже через неделю. 7 азы адӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты киноконцертон залы байгоммӕ. Уӕлдайдӕр та ацы бӕстыхайы арӕзтадыл стыр финансон фӕрӕзтӕ кӕй бахардз, уый хынцгӕйӕ. Ныр зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыдон ӕнӕхъуаджы фесты, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ бон нӕу ам стыр экраныл ног кинотӕм бакӕсын. Дзырд ӕрмӕст ног фильмтыл нӕ цӕуы. Чермены не вдисынц, ӕгӕрыстӕмӕй прокаты дӕр чи нал ис, уыцы фильмтӕ дӕр. С детства мы с подругами очень любим смотреть фильмы. Когда открыли наш концертный зал «Чермен», мы с радостью туда ходили, с радостью посещали разные сеансы. Нам это очень нравилось, мы с радостью проводили там время. Но сейчас уже очень долгое время там не показывают абсолютно никаких фильмов, ни новинок, ни старые фильмы, абсолютно никаких. Было бы очень здорово, если бы они возобновили показ фильмов любых, можно даже старых, потому что есть люди, которым нравится смотреть старые фильмы. Бӕрӕг у, киноконцертон зал Черменӕн йӕ бон кӕй не ссис, цы нысанӕн арӕзт ӕрцыд, уый сӕххӕст кӕнын. Сӕйраджыдӕр уый арӕзт ӕрцыд фильмтӕ ӕвдисынӕн, цытджын мадзӕлттӕ ӕмӕ концерттӕ уадзынӕн нӕ, фӕлӕ. Махмӕ цы информаци ис, уымӕ гӕсгӕ мадзӕлттӕ ауадзыны нысанӕн зал райсынц арендӕй дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхцатӕ сын бафидгӕ. Сӕвзӕры фарст, цӕй тыххӕй арӕзт ӕрцыд ацы зал, кӕд ӕмӕ ам кинофильмтӕ не вдисынц, уӕд? Бирӕ фарсттӕ нӕм сӕвзӕрд, фӕлӕ махӕн нӕ бон не ссис уыдонӕн дзуаппытӕ райсын. Республикӕйы культурӕйы министрады комментаритӕ раттыныл не сразы сты. Коцты Зӕринӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Фӕбӕрӕг сты уӕлахиздзаутӕ. Сывӕллӕтты дуне ӕмбарынад райгом кӕнын ӕмӕ аив кӕсыны ӕууӕлтӕ хуыздӕр сахуыр кӕныны нысанӕн нӕ республикӕйы сабидӕтты хсӕн уагъд цыд республикон конкурс «Аргъӕутты дуне». Сабиты арӕхстдзинадӕн компетентон жюрийы уӕнгтимӕ иумӕ аргъгӕнӕг уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ дӕр. Мӕскуыйаг микрорайоны 15-ӕм сабидон «Хуры тын»-ы фӕстиуджытӕ сарӕзтой сывӕллӕтты театралон республикон конкурс «Аргъӕутты дунейӕн», кӕцы уагъд цыд скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдӕтты хсӕн. Конкурсы организатор уыд нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты министр Гасситы Натали, йӕ хӕдивӕг Гаглойты Элиса, парламенты комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри, стӕй ахуырадон уагдӕттӕ ӕмӕ сабидӕтты кусджытӕ. Этот конкурс он учрежден Министерством образования и науки нашей республики. Проводится он в 2 года один раз. И хотелось бы отметить, если в предыдущем конкурсе принимали участие 160 детей, то в этом году уже 200. У нас принимают участие 21 дошкольное образовательное учреждение. Конечно, был у детских садов выбор, на каком языке ставить спектакль. Из 21 дошкольного образовательного учреждения 2 садика ставили спектакли на русском языке, а 19 поставили на осетинском языке. Вы были свидетелями великолепной игры детей, причем все это было продуманно, прочувствовано, отличные декорации, очень яркие костюмы. И мне кажется, что удовольствие получили не только зрители, но и сами дети, которые в данный момент они были хозяевами на сцене. Гасситы Натали куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ конкурсӕн сӕ нысан у сывӕллӕтты дунеӕмбарынад ӕмӕ сфӕлдыстадон потенциал раргом кӕнын ӕмӕ аив кӕсыны ӕууӕлтӕ хуыздӕр сахуыр кӕнын. Нӕ горӕты 35 скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕй конкурсы хайад райстой 21. Афтӕ ма сӕ арӕхстдзинад равдыстой Дзау, Ленингор ӕмӕ Дменисы сабидӕттӕ. Иу мӕйы дӕргъы компетентон жюри зылд нӕ горӕты сабидӕттыл ӕмӕ сын аргъ кодта сӕ арӕхстдзинадӕн. Сказка, в которой мы пребывали, члены жюри, вы сегодня один день пребывали в этой сказке, а вы в течение месяца получали эстетическое удовольствие, массу положительных эмоций мы получили, но, к сожалению, всему приходит конец. Я, в свою очередь, тоже хочу поблагодарить всех родителей, всех руководителей дошкольных учреждений, всех воспитателей, всех тех, я знаю, что весь коллектив был задействован в создании вот этих, на самом деле, мини-спектаклей. Спасибо всем большое. Уый фӕстӕ конкурсы жюри фӕуӕлахизуӕвджыты схорзӕхджын кодта кады грамотатӕй. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса дӕр раарфӕ кодта сывӕллӕттӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Уый фӕстӕ скъоламӕ агъоммӕйы уагдӕтты кусджытӕ, кӕцытӕ хайад райстой конкурсмӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы, хорзӕхджын ӕрцыдысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Кӕронбӕттӕны ахуырады министр Гасситы Натали хуыздӕр ӕвзонг актеры номинацийы призтӕй схорзӕхджын кодта цалдӕр хайадисӕджы. Молодец. Может, У меня была самая главная роль. Я очень хорошо сыграла и получила подарок. В подарок я получила зайку. Молодец. Очень пышного, красивого. Республикон конкурс аргъӕутты дунейы фыццаг бынат лӕвӕрд ӕрцыд нӕ горӕты дыккаг сабидон «Золотой ключик»-ӕн. Дыккаг бынат бацахста 15-ӕм сабидон, ӕмӕ ӕртыккаг бынат та адих кодтой 6-ӕм ӕмӕ 16-ӕм сабидӕттӕ. Номинацийы приз зрительских симпатий та фыццаг бынат бацахста Ленингоры сабидон. Номинаци оригиналон постановкӕйы Цхинвалы 12-ӕм сабидон. Ӕмӕ Дменисы сабидон та фӕуӕлахиз номинаци «Декорации своими руками». Когда дети выходят, и мы верим, что у нас есть действительно будущее, и будет оно красивым будущим. Я, когда смотрю на этих детей, получаю удовольствие. И не важно, какое место, действительно. Когда человек получает удовольствие от своего труда, тот продукт, который он видит на выходе, он бывает счастлив. Сывӕллӕттӕн арфӕ ракодта парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юри дӕр. Йӕ раныхасы уый банысан кодта, зӕгъгӕ, 21-ӕм ӕнусы сывӕллӕттӕ сты размӕцыд, ӕмӕ сын хъуамӕ арӕзт цӕуа ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сӕ зонындзинӕдты размӕцыды нысанӕн. Фӕлӕ уӕддӕр конкурс алкӕцы сывӕллоны царды дӕр у тынг ахсджиаг. Ахӕм бӕрӕгбонты фӕрцы сывӕллӕттӕ фыццаг къахдзӕфтӕ саразынц сфӕлдыстадон царды, сӕвзӕрын сӕм кӕнынц стыр цымыдисдзинад ӕмӕ сын ахъаз кӕнынц сӕ дарддӕры райрӕзтӕн. Базырты Стелла, Медойты Ренат, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 31 ӕхсӕвы 4 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 7 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 6 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 14 ӕхсӕвы 5 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.